إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou koumanse, ser frer, ser, enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe asize dan masjid, li demann bann sahaba, be intel. Intel la, sete kisannla? Sete enn madam ki ti pe netway Masjid Nabawi. Bann la donn li lanouvel, Ya Rasoulallah, depi lindi linn desede, linn kit dunya. E sa zour ki demann zot la, sete merkredi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, be zot pa finn fer mwa kone? Ya Rasoulallah, ti aswar, nou pa'nn rod deranz ou. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li demann zot, be kot sa zot finn anter li? Linn ale, linn al debout kot so latet, linn refer so namaz zanaza. Ofet, nou dir li, kapav parmi bann mankman ki nou ena, se ki parfwa dan bann masjid, nou ena bann frer, komie tan fer swalat, fer namaz ansam, enn, sakenn so nom nou pa kone. Nou konn li, sa bay ki fer namaz dan kwin la. Sa bay ki touletan asiz devan minbar fer namaz la. Par sa nou konn li. Deziem, ser frer, parfwa, on dire, nou pa dir nou bizin rant afon, me selman sipa li res tousel, demin si ariv li kiksoz, nou kone sa pou fer, mayet la pou fer kot so garson ki res dan lot landrwa. Kifer? Parski nou kapav zwenn nou koze, me nou koz tou, sof, on dire, kiksoz ki ogmant sa fraternite ant nou la. E pourtan, se obzektif enn masjid. Se obzektif enn masjid. Kifer nou pe dir sa? Sirtou pou bann ki regilie isi, zot deza okouran ki nou frer Ismail inn kit nou. Pou bann ki fer namaz isi, zot pou santi li. Zot pou santi li. Parski a sa laz la, li ankor pe vinn so sink namaz dan masjid. Pa santi li lakoz, on dire, kapav ou ti pe gagn lakoz sa ou santi li, pa lakoz sa. Lakoz li ti deza enn lexanp dan li par lord Allah atraver aksion ki li ti pe fer konsernan pli gran ibada, se namaz. Kone, esey konpran, 86 an, ou vinn masjid sink fwa par zour. Si mo diviz li par kat, dizon mo koumans ar bann ki ena 21 an, be eski resi vinn masjid sink fwa par zour? Nou pa pe koz konsernan lasante, konsernan letan la. Nou pe koz konsernan eski Allah inn swazir twa pou sa laz la, to kontign vinn dan so lakaz. Donk, li pa lor nou pou nou al elabor bann bonn aksion, parski de tout fason, lapersonn inn fini kite, donk sa pa pou zwe avek so sinserite a okenn moman, me selman, enn fwa nou finn dir, nou ki fer namaz isi, nou temwagn sa kiksoz la. Ki tou so namaz, li vinn dan masjid. Kone komie, kouma nou dir, komie pretex mo ti kapav amene, mo'nn ariv sa laz la, kan ou pa trouv mwa dan masjid. Donk, li pena pou rann kont ar personn. Li kone li bizin rann so kont limem, li kontign vinn so masjid. Me pwin pli inportan, ser frer, kone an premie vi, kan ou tann dir enn frer inn nwaye, me sa laz la, li al naze. Li pa'nn al fer triatlon, li. Me selman sa ki ou bizin kone, se ki dernie namaz ki li'nn fer, se so fajar. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من صلى الفجر فهو في ذمة الله." Selwi ki fer fajar, li vinn sou lagaranti d'Allah. Allah pran so garan. Selwi ki fer fajar. Se pou sa ou pou trouv parmi bann sahaba, parmi bann bon, zot mor apre fajar. Ki ler Omar radiallahu anhu mor? Dan ler fajar. Ou trouv li vini sa. Ki apre fajar, se enn ler ki, pa neseser apre fajar, ou dire, se pa avan soley leve. Non, vedir li terminn so fajar, so dernie namaz ki linn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dernie namaz linn fer dan Makka? Se fajar. Li fini fer fajar, li kit Makka, li ale. Ki dernie swalat li fer dan Madina an jamaat? Se fajar. Apre fajar, li koumans tom malad. Li ale koumsa. Me le pwin kilminan ladan, se kwa, ser frer? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz lakestion, kisannla enn shahid? Kan bann sahaba finn reponn, se enn personn ki finn mor lor san de batay, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, donk enn shahid, li tigit dan mo oummat alor. Apartir de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam elabor bann aksion, e ladan li dir, enn dimoun ki mor nwaye. E ladan li dir, enn dimoun ki mor nwaye, se enn shahid. Nou, kouma nou dir, on dire nou pa la pou proklam tiket jannat pou personn, me selman se bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou atraver pa enn dimoun dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa enn dimoun, on dire, ki viv dan Makka, li viv dan mem landrwa avek nou, li viv dan mem basti avek nou, li frekant mem masjid avek nou, nou'nn kotway li. Nou'nn kotway li. Pou fer bon lor later, Allah, ser frer, ser, pa retourn, on dire, zis lor sertenn dimoun, lor sertenn landrwa, dan sertenn lepok. Nou tou nou ena nou sans. Pou nou gagn enn bon lamor, nou tou ena nou sans, bazan lor saki nou'nn fer. Donk, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki, inshallah, li kont li parmi so bann shahid. Apartir de la, li gagn rekonpans ki enn shahid merite, e san konte, kouma nou finn dir, enn lexanp ki li'nn kite pou bann ki finn kotway li, e inshallah, nou osi demin, nou vinn enn lexanp atraver bann bon aksion ki nou fer, kan demin nou finn kit dunya, pou bann ki vinn apre nou. Ser frer, ser, ladernie fwa nou ti aret, bliye tou pou enn moman, kan so kalou rantre, Zakariya alayhi salam, li trouv Maryam alayha salam pe asize, ena manze opre de li. Kouma nou ti dir, se bann manze ki dan sa lepok la pa ti ena. Kot li'nn gagn sa? Li poz li lakestion, "Anna laki hadha?" O Maryam, kot to'nn gagn sa? Kot to'nn gagn sa, se pa kikenn inn vinn kite, se pa to'nn al pran san, on dire san, non, non. To'nn al pran la, kot to'nn gagn sa, lakoz drol to ena sa kot twa la. Avek enn leker de tout trankilite, li dir, "Qalat, huwa min indillah." Kone li vinn depi kot Allah. On dire, li donn li enn repons kot ki kalite bon dimoun ti pou ena, li ti pou repoz enn lot kestion. Pa pe badinn ar twa la, koz serye. Se pou sa, kouma nou ti dir ladernie fwa, alhamdulillah, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn kikenn pou pran laresponsabilite de Maryam alayha salam, li pa pou kapav avoy enn kikenn ki, kan li pou trouv bann mirak parey pran plas, on dire li repoz kestion ankor. Parski pou bizin avoy enn kikenn ki, kan pou dir li sa, Allah ki'nn fer sa, li konn kapasite Allah, li aksepte li. De la, li pa zis dir li, mo'nn gagn li kot Allah, a set tou peti az, li gagn pou azout ankor, li dir li, "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab." Kone kan mo pe tann sa verse la, kan mo pe tann sa ayat la, mo pe imazine mo ena enn kad dan mo lakwizinn koumsa. Lakoz li ena relasion avek rizq, donk mo met li dan lakwizinn. Be demin mo kapav rod ayat Quran ki koz konsernan Youssouf alayhi salam, "Wa ja'at sayyara", bann karavann vinn, mo met li dan mo garaz. Ki'nn arive letan, on dire, mo konpran ayat la dan mwa mo sans. La ki mo koumans rezonn dan sa fason la, ou trouv mo bann aksion vinn koumsa. Me de la, kouma mo lir enn ayat parey, Parmi bann kiksoz ki frap mwa, se ki li pe koz lor rizk ki Allah subhanahu wa ta'ala done bi ghayri hisab, san li fer kont. Kont la, se kwa isi? Dan enn lasiet, enn bout laviann, enn bout pomdeter. Pou trwa dimoun, tro boukou to pe kwi la, diminie inpe. Eski sa kont la ki li pe dir la? Bi ghayri hisab, vedir pa neseserman dan to lepok, dan to plas, oubien, non. Kouma inn ariv to ler pou to gagn to rizk, pou ena enn fason ki to rizk vinn devan twa. Sa ki pe amenn nou pou konpran ki bi ghayri hisab, se pa neseserman pou bizin kont manze enn par enn pou twa. Me kan inn ariv sa moman pou donn twa to rizk la, kot to ete, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li vini. Li pa pou get to distans, li pa pou get tousala li, parski se li Ar-Razzaq. Li pa pou get tousala. Deziem kiksoz ki atir mo latansion, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat ki, alhamdulillah, nou kone, kan li pe dir nou li pa finn kre bann djinn ek bann dimoun exsepte pou fer so ladorasion. Premie kiksoz ki li dir toutswit, "Ma nuridu minhum min rizq." Nou pa le okenn rizk avek zot. Nou pa le ki zot donn nou manze. "Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin." Allah limem Ar-Razzaq. Limem Ar-Razzaq, limem ki donn manze. Ki Allah inn atase la? Li inn atas so ibada avek rizk. Maryam alayhis salam, ki li pe fer? Al-mihrab se kwa? Kouma nou ti gete ladernie fwa, se sa plas ki enn dimoun retir li, derive di mo harb, ki vedir lager, vedir li dan sa plas la pou lager kont shaytan, pou li res dan lobeisans Allah. So rizk vini, wi, non? So rizk vini. Labaz de lakreasion insan pou fer ibadat, toutswit Allah dir nou, pa gagn traka to rizk twa. Pa bizin to donn mwa, mwa ki Ar-Razzaq, mwa ki donn twa manze. Si mo resi konpran listwar de Maryam alayhis salam, ser frer ser, kouma mo kapav pe gagn traka overtime, mo rat mo Maghrib, Isha? Kouma mo resi fer sa la? E pourtan, mo enn dimoun, pa mo konn listwar Maryam, mwa, mo apel Maryam. Parski depi tipti, mama, papa inn rakont mwa sa listwar la, zot inn fer mwa konpran, inn met sa nom la avek twa, Betty, lakoz sa. Me mwa, Maryam, mo aksepte tir hijab, tir jilbab, zis lakoz sa pos travay la. Zis lakoz sa travay la. Be to rizk pa'nn ekrir laba. To rizk inn ekrir an akordans de kantite ibadat ki ena dan to lavi. Parski kifer, se pa HR, se pa manager, se pa, non, se Ar-Razzaq ki donn mwa mo rizk. Bann la se zis le mwayin zot. Se le mwayin sa. Me pa zot ki donn sa rizk la. Sa dine ki nou fek pran la la, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir nou mama, papa pou fer sa pase. Me limem li, kisannla ki'nn donn nou sa la? Se Allah, frer. Sa lakonviksion ki bizin ena dan nou leker, afin ki nou konpran ki si mo pe trouv mo rizk pe diminie, get lot kote laba. Eski mo ibadat pa pe diminie? Lerla ki mo rizk diminie. Mo rizk pa diminie, bann enn kokin sak la jawab kot mwa. Manze pe diminie. To rizk pa diminie koumsa. To rizk diminie letan to get to bidze, bazan lor lapey ki to gagne, to pe trouv komie depans ena avan to al pran to prop komision. Nou pa pe koz tou kiksoz, ayo, ou ena rezon, kone zordi delwil inn monte par 5 a 8 roupi, delwil inn monte, la tou gato pou monte, la, to pa konpran. Li vre, bann la pou mont li. Parski delwil inn monte. Me selman pa sa ki pe diminie to rizk. Sa ki dimoun to ris, letan to get to masinn lave ki fer touletan li gagn bate sak lafin di mwa li. Letan to get to lastik dan frizider ki fer sak 2 mwa, 3 mwa to pe bizin sanze. Letan to get to loto, sipa koura, sipa zwin, sipa patin, toulemwa ena enn depans. E letan to gete, se bann kiksoz ki to pou dir priyorite, donk pou aksepte met kas la laba, wi, non. Letan ariv ler pou pran komision, pe bizin diminie, parski mo finn depans tou kas laba. Sa fason la ki Allah dir mwa to ris la la. Kifer ou pe dir sa? Be letan mo reget mo bann ibadat ki mo fer, koumans par mo sink namaz. Mo pe trouv Zohar, mo ankor dan travay, Asar mo lor sime, Magrib mo'nn vini, Isha ti inpe lour parski fek fini manze, Fajar ou kone, ziska li vinn 5 er edmi par la. E la, inshallah, mo koumans regle li pou aret fer li 7 er. Sa mo sitiasion, frer. Sa mo sitiasion. Donk, kan mo trouv mwa dan sa sitiasion la, mo pou anpire, krwayan ki mo bizin fer enn overtime, mo bizin fer enn part-time, mo bizin, mo dire, so pou zwenn de bout, parski mo pa'nn konpran kifer mo pe bizin zwenn de bout. Dan din, ena enn kiksoz ki apel nou lizie trouve, avek ena enn kiksoz ki apel nou krwayans temwagne. Lakel ki nou bizin pli krwar, sa ki nou lizie trouve oubien sa ki nou krwayans temwagne? Sa ki nou krwayans temwagne. Sa hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, enn selwi ki rat namaz Asar, absoliman, kouma dir, li'nn perdi tou so kas, li'nn perdi so lafami. Be mwa, ou kone konbien Asar mo'nn rate? Alhamdulillah, tou zanfan la, personn pa'nn mor. Mem kas sik, kouma ou'nn dir mwa, ha? Mo'nn rat Asar, mo'nn al ATM deswit, to dire mo'nn kas la mem. Bien bon. Kontign gard li. Enn sel kout to nek trouv enn kikenn malad dan fami, li diminie par 90 poursan. Enn sel parol to'nn dir to prop frer, to prop ser, li'nn aret koz ar twa ziska zordi. Pourtan li res dan mem lakour, li res lao. Nou pa koze selman. Konbien fami koumsa? Lerla ou poz kestion, be konbien Asar zot pa'nn fer? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn nou depi Maryam alayha salam, kan li pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, li dan mihrab, ki aksion li pe fer, answit Allah amenn so rizk, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala amenn so rizk. Parmi bann leson ki nou gagne ladan, ser frer, ser, se kan hunalika da'a Zakariya rabbah. Hunalika, lamem la, an plas, instantane. Da'a Zakariya rabbah. Zakariya enn profet la, hein? Zakariya alayhi salam enn profet. Toutswit li fer dua. Ki dua li fer? Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. O Allah, donn mwa bann bon desandan. Sertennman twa to ekout, vedir to reponn bann dua. Nou aret la mem. Premie kiksoz ki nou trouve ladan, se ki, ser frer, ser, pena enn bonn aksion ki ou fer, exsepte ki so rekonpans pa atas zis dan axirat, ou gagn li lor dunya isi. Kone nou abitie, on dirait, to pe fer, atann Allah pou rekonpans twa, li vre. Me selman sa pa anpes ki Allah kapav rekonpans nou lor dunya. Deziem, pena enn bonn aksion ki vini, exsepte ki par lord Allah, li pou motiv enn kikenn pou fer enn lot bonn aksion. Maryam alayhi salam, ki'nn fer la? So ibadat inn amenn so rizk. Enn lot personn vini, trouv rezilta so ibadat. Sa motiv li pou fer enn lot ibadat, wi, non? Get bonn aksion kouma ete, frer. Bonn aksion kouma li ete dan din, se ki ou fer enn bonn aksion, li pou et swivi de bann lezot bonn aksion. Se pou sa ki kan bann savan koz lor sis roza lemwa Shawwal, zot amenn li kom enn de bann mwayin ki enn dimoun kone so mwa Ramadan finn gagn akseptasion, se ki li gete apre sa bonn aksion la, eski ena ankor bonn aksion ki swivi? Apre bonn aksion, ou imazinn ou, mo gard 29, 30 roza, res zis sis pou mo garde. 6, 6, 6. E pa dir ou gard li alaswiv. Ou gard li lindi, zedi, lindi, zedi. Lor 3 semenn ou fini. Me kifer ou pa resi amene? Kifer ou pa resi amene? Pa dir mwa lamwatie mwa la, la. Zis sis. Parey koumsa mem, so lekontrer, ou pou trouv enn pese, touletan li pou et swivi d'enn lot pese. Ou pa pou kapav, ha? Ou pa pou kapav. Kone letan ou fini rant an retar travay, premie kiksoz ki ou fer, se kwa? 9h20. E ta ou get dan liv, ou trouv 8h21. Dernie dimoun ki ekrir, 8h21. E ou pe rant 9h21. Ale, pa egzazere, pa egzazere. Pa pou kapav met 21, mo met li 8h30. Fini koz premie manti la. Premie erer fini vini la. Letan mo rantre a 7h, bann la dir mwa, "Me kot to ti ete 9h?" To ti bizin mwa, wi. Mo ti lao. Parski mo kone zot al travay lor trwaziem letaz. Mo bizin koumans akimil li aster, wi, non. Li ale koumsa la, frer. Li ale koumsa la. Parski kifer, prinsip lavi li koumsa dan din. Kan to fer enn bonn aksion, li pou et swivi d'enn lot bonn aksion. Se pou sa, ou pou sa dimoun ki fer so namaz la, letan li pou fini, li pou fer so tasbih. Li pou divout, li fer so sounna, answit li ale. Parski enn bonn aksion, li ansene avek bann, me enn pese, enn pese, li ansene avek enn lot pese, e sa, sakenn parmi nou, nou kapav mazinn bann lexanp, zis pou nou pran prekosion, nou pran prekosion lor la. Nou get dua Zakariya alayhi salam, li dir, "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba." O Allah, dhurriya vedir desandan. Parfwa, li kapav, li servi lemo dhurriya ki li mean o pliriel. Me isi, li pe rod li o singilie mem, kanmem enn dhurriya, bann bon desandan. E sa, se parmi bann fason ki enn dimoun demann zanfan. Vedir demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li gagn zanfan. Se kwa? Kone, letan ou konn enn koup ki pena zanfan, zot fer tou zot zefor, kote medikal, so kouma. Letan ou dir ou pe fer dua toulezour, mo fer dua ki, toulezour mo fer dua, Allah donn mwa enn awlad. Premie kiksoz, enn awlad, li pa sone. Parski enn li ti bizin le walad. Answit, ou pe demann zanfan la, li bon, alhamdulillah, e alhamdulillah, ou pe demann avek Allah mem. Me selman, eski ou pe demann enn bon zanfan? Kote mwa, an premie vi, mo dir, non, enn fwa nou gagn zanfan, pa neseser. Pou pandan 15 an maryaz, Allah pankor donn ou enn zanfan. E limem ki kontrol sa. Pa krwar linn bliye ou. Pa krwar Allah inn bliye ou. Li oblize ena enn sazes deryer la. Answit, letan ou pe al gagn zanfan, alhamdulillah, ou pe al mazine ki dan ou dua, touletan ou demann zanfan, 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 zame ou donn li enn kalifikasion. Zame ou kalifie li, zame ou met enn adjektif avek li, zame ou dir enn bon zanfan, o Allah. Allah inn reponn ou dua, bazan lor zanfan ki ou demande, bon, move aster, la enn lot konsekans ki vini. Se pou sa, si nou pe trouv enn profet, li pe demann bon desandan. Pourtan, li ti kapav dir, "Be mwa enn profet, ou krwar mo konn grandi enn zanfan, mwa enn profet mwa mem?" Non. Parski lobeisans pa vinn parampara sa. Pa lakoz ou dire papa profet, vedir zanfan bizin, non, li pa koumsa. Malgre ki, wi, ena Ibrahim alayhi salam, ena Ishaq, ena Yaqub, ena Youssouf alayhi salam, enn apre lot, me lot kote isi, ena Nouh alayhi salam, answit, so garson fini lamem. So garson fini lamem. Lobeisans Allah, li vinn depi enn tarbiya, enn formasion. Pa lakoz mama oustani, mama mis, ou krwar mo zanfan pa pou vinn bon? Pa neseser, mis. Tifi kapav charming girl lor Facebook. Mama, mashallah, dan tou group madrasa. Donk, se pa parski paran la, me Allah subhanahu wa ta'ala, nou zefor, se so formasion, me selman, li reste ki dua, ki dua ki nou finn fer. Avan nou vinn avek Maryam alayhi salam, ser frer, ser, enn bout ki nou'nn sote, se kan li dir bi ghayri hisab. Ki bout nou'nn sote? Dan Koran, bi ghayri hisab, li vinn avek rizq ek li vinn avek lapasians. Innama yuwaffawna. Sertennman, nou pou donn bann ki pran pasians zot rekonpans, bi ghayri hisab. Dan soura Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, bann ki pran pasians. Vedir pasians, kouma nou abitie dir li, alhamdulillah, mem bann lezot frer ki explik nou, se pa ou dir ou res trankil, li pran pasians, non. Se ki lapersonn, sa kiksoz ki inn arive la, li pa ti kontan, so nafs pa kontan, sipa enn kikenn inn desede, li'nn perdi kiksoz, andeor so kontrol, me selman li kontign persevere. Non, mo pou kontigne, mo pou kontigne. Sa lapasians. Parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot zot rekonpans aster, vedir dan axirat, se enn personn ki ena pasians, frer. Donk, de la mo al konpran, dan bann sitiasion difisil, oubien pou pa dezobeir Allah, oubien kouma nou tande dan namaz Isha, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati." Rab de bann lesiel, later e tou sa ki ena ant, pran pasians dan so ladorasion. Sa pasians ki ou pe pran la, pou debout dan namaz, letan ou pe fer ou sunna. Kone letan mo'nn fini fer namaz, imam inn ni, alhamdulillah, letan mo debout sunna, 9h25, vedir 9h30, mo bizin fini ale la. Ki soura ki vini la? Kan tandi ki bann dimoun, mo konn Juz Amma par ker, mo konn soura Mulk par ker. Me selman ki kiksoz anpes mwa lir sa bann soura la? Se lapresipitasion. Mo bizin ale. Me si mo devlop lapasians dan mwa, non. Si fale 10h mwin 15, mo ale. Me selman mo pou fer de rakat, mo pou lir long. Parey kouma nou pran lexanp, letan ou koumans lir Koran, parey letan ou pran lexanp, nou kapav trouv li bien lwin, ou pran ou zanfan, ou amenn masjid. Ou dire, letan ou pe vini gramatin fajar, e to pa lev li la, lev li twa. Li akoz zanfan de, lev li. E ta ena lekol taler, tanto ena leson, ena lexame, lev li. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Ordonn to lafami pou fer swalat e pran pasians lor la. Pasians se kwa? Vini lev li. Demin, si mo pe vinn lev twa selman, to met lakle dan laport, mo ena doublir. To pran doublir la, mo tir serir. Parski to dan mo lakaz, to sou mo responsabilite, demin, mo pou lev twa ankor. Kifer mo bizin res pran pasians? Parski demin, kan mo'nn rant dan laz, mo garson abitie al masjid, li pou dir mwa, "Be pa, azordi, mwa mo koumans pran twa aster." Ou kone ki ete sa, ou enn dimoun par la, ou ti al masjid. Masjid, kouma nou dir dan langaz, depar avek ou. Ou al zis Jumma, lakoz pena personn pou amenn ou. E ou ena gran garson. E li ena loto. La ki ou pou santi pasians la, se kwa alor? Pran pasians aster la, fer li ou. Fer li. Letan ou trouv ou garson, toulezour rekta, li vinn devan laport, li pran ou dan loto, nou al namaz, kan fini, mo pou retourn twa pou al lakaz pa. Garson, toulezour to fer sa, be pa toulezour to pa ti pe lev mwa, twa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ordonn to zanfan, to lafami pou fer swalat e pran pasians lor la. Pasians la, se pa zis sa ki li pou dir twa la, me selman pli devan. Kitfwa to pa bizin personn par lord Allah. Ou imazinn ou enn dimoun ti abitie dan masjid, lakoz malad, ou vinn masjid zis Jumma. La, si zour ki travay pou li, zour ki pa travay pou li, ou ekout khoutba online. Ou ekout li live. Ekoute pa. Mo aste enn tablet pou twa, pou to ekout khoutba aster. Kouma ou santi ou? Kifer? Parski ou ti pe sagrin li pou lev li. Ou ti pe sagrin li. Kan ou'nn donn li sa labitid leve la, kan inn ariv ou ler aster par lord Allah, zanfan la pou la. Donk, kouma nou finn dir, ser frer ser, dan Koran, nou trouv de plas ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn rekonpans par bi ghayri hisab, san ki li konte sa. li pou rekonpans sa bann dimoun la. Apartir de la, Maryam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn parmi bann aksion ki finn pase dan so lavi tou petit. Ok, li pou grandi avek so kalou, Zakariya alayhis salam, e Zakariya alayhis salam, li osi li pou gagn zanfan, sa li vinn enn lot bout dan listwar. Maryam alayhis salam kontigne, kontigne, bann anz vinn koz avek li. Pardon? Bann anz vinn koz avek li. Ou pe konpran ki pe pase lor later aster? Li pa enn misie, li pa enn garson, ni enn profet. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, par so lobeisans ki lafi ti ena, anz vini koz avek li. Pa enn. Kan Allah koze, li dir malaika, bann anz. Parmi bann kiksoz ki zot dir li, "Idh qalatil malaikatu ya Maryam." Kan bann anz dir li, "O Maryam." Pou bann la pe koz ar li, pe al dir li kiksoz ki, vedir retourn avek so garson, inshallah nou pran li la. Kifer li pa'nn soke? Kifer li pa'nn per? Parski avan sa, dan soura Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala fini fer nou kone ki Jibril alayhis salam ti vinn dan form enn dimoun ver li. Jibril alayhis salam ti vinn dan form enn dimoun ver li. Sa, sa ki pou avek nou, inshallah, tre prosennman. Donk, li'nn fini prepar li, kan li'nn kone sa se Jibril alayhis salam, an vedir, mo ibadat pe raport so fri, wi non? Mo ibadat pe raport so fri. Ser frer, ser, se parmi bann konviksion ki nou bizin ena. Rod lokazion viv li. Et sir ki tou bonn aksion ki ou fer lor later, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou pas bann etap ki ou mem ou pou dir, vreman Allah existe. Allah pou fer ou pas ladan. Me rod li atraver ibadat Allah. Nou pa pe koz dua la, hein? Parski kone dua la, lakoz, on dirait enn fason parle, enn kiksoz personel la. Kone toultan mo dir, Allah, fer mwa gagn loto, fer mwa gagn loto, fer mwa gagn. Alhamdulillah, se mo travay, mo ena loto. Me mo dire, la mo pe trouv mwa enn kiksoz personel. Malgre ki la osi, li vini. Non, rod bann lezot kiksoz ki ou temwagn atraver ou bann bonn aksion, oh Allah, vreman to existe. Parski zis mwa avek twa kone sa kiksoz la, sa moman la, sa ler la, kot mo ti ete e kouma to'nn sanz sa, to'nn fer li vinn koumsa. E pena lot apar mo ibadat ki'nn fer sa. Kouma? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou pas vit, rapidman lor hadith la, kan ti ena enn ros ti blok, trwa personn ki finn bloke. Kan letan inn sanze, zot rant dan montagn, dan enn lakav, enn ros, enn ladan inn dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer avans sa, exsepte ki si nou pas par bann bonn aksion ki nou'nn fer. Bann bonn aksion ki nou'nn fer. Zot a trwa sakenn sit enn bonn aksion ki li'nn fer. Ros la avanse, wi, non? Ros la avanse, frer. Vedir letan zot pe trouv ros la avanse, e zot kone, zot tousel kone ki zot ti fer sa bonn aksion la. Sa ler la, personn pa ti temwagn ki zot fer li. On dirait lor lintansion ki kalite zot fer, "O Allah, mo'nn fer sa lakoz twa." Ros la avanse, wi, non? Ros la avanse pou zot gagn zot sorti. Me nou, kan nou get lexanp la, nou trouv kwa? Si Allah inn avans enn ros, li kapav avans plis ki sa, alor, wi, non? Ros, lakoz lasitiasion, enn ros inn blok zot. Me mwa, leson ki mo trouve ladan, se kwa? O Allah, to'nn avans ros atraver ibada, kan fer li sinserman pou twa, o Allah, me plis ki sa to kapav avanse. Plis ki sa to kapav avanse. Fer bien ladiferans ant enn sitiasion kot on dirait ena enn botan, Enn kout lapli koumans tonbe, enn kout sa. Wi, Allah mem ki kontrol tou. Me selman kifer linn rod lexanp de sa ros la? Parski pou bouz enn ros, pena personn bizin met lame lor la, gete, nou touletrwa, nou mazinn nou bann bonn aksion, anmemtan nou pouse. Pa sa ki'nn pase. Zot touletrwa koze, rakont ki zot fer. Ros la avanse laba. Sa ki'nn pase, frer. Ki lefe enn bonn aksion ena alor? Ki lefe enn bonn aksion ena? Ki lefe enn aksion ki nou'nn fer sinserman pou le plezir d'Allah, dan moman pli difisil ki ena, Allah pou bouz kiksoz pou ou, wi non? Allah pou bouz kiksoz pou ou. Sa ki nou bizin, kouma nou pe dir, viv li. Rekonpans dan axirat, et sir, li pa pou dimini nanye kan ou finn servi li dan dounia. Tansion dir, ayo, sa bonn aksion la, selman tansion dan axirat mo pa gagn nanye. Non, Allah pou rekonpans ou dan axirat, se li. Me lor dounia ou dan enn sitiasion difisil, servi li. Bann anz dir li, "Ya Maryamu, inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu." O Maryam, Allah pe donn twa bouchra, pe donn twa labonn nouvel. Ki bonn nouvel? Bi kalimatin minhu. Enn kikenn ki pou vini, on dirait pou dir so bann parol. Ofet, si ou tradir li literalman, li vinn enn parol depi Allah. An dot mo, antan ki li vinn enn profet, ki parol li pou prese? Se parol Allah. Donk, se pou sa, minhu, depi Allah, sa bann parol ki li pou dir la, pe fer li kone ki kalite zanfan li pou gagne. Ismuhul Masihu ibnu Maryam. So nom, se Al-Masih Isa ibn Maryam. Ki nou fini konpran la, so nom, kisannla ki'nn swazir? Isa alayhi salam pa kone la. Isa alayhi salam pa kone. Me kisannla ki'nn swazir so nom? Letan azordi ou pou al dir mwa, met mo garson so nom Isa. Eta, to kone komie Isa ena? Bann vie dimoun. Me selman, si to ti kone, se parmi bann nom ki bann anz ki'nn amenn lor later pou sa zanfan la. E atas li avek so mama, parski li pena papa. Parski li pena papa. Ser frer, ser, kouma nou abitie dir li pou nou termine pou azordi, kone parmi bann kiksoz ki amenn lakonviksion depi nou, vreman Koran se parol Allah, se sa kote lingwistik ki ena dan bann mo ki Allah inn servi. Dan bann mo ki Allah inn servi dan bann sitiasion. Nou kontigne. Wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Vedir li pou enn gid dan dounia, dan axirat, e li pou parmi bann, bon, muqarrab, vedir qarib, bann ki pre avek Allah. Lor ki pwin nou pe dir aster, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla." Nou pou aret la mem. Vedir sa, li tom ayat 46. "Wa yukallimun nas." E li koz avek dimoun fil mahdi. Al-mahd vedir dan ber. Sa, alhamdulillah, nou kone. Vedir pe fini prepar mama la pou sa la, wi non? Donk la nou al konpran ki kan bann la ti pe dir mama la, kifer li finn montre so zanfan. Parski anz la ti fini dir li zanfan la pou koze, wi non? Me la li bon nou ouver enn parantez. Fode pa zot panse, on dirait, Isa alayhi salam koze 24/7 dan tipti, hein? Non, ena dimoun kapav panse, oh, li koze, vedir kan ou ale, ou pran li, li koze. Non. Kan inn dir nou li koze, se li koz zis kan bizin, ek li koz zis bon kiksoz. Dayer, kan nou vinn avek kan linn koze, nou pou trouve se zis dan kelke instan de bann sitiasion ki linn koze. Pa li koze, on dirait mem enn zanfan, li fin, mo fin, mo swaf. Non, li plore kouma tou zanfan. Li plore kouma tou zanfan. Me kan ariv ler pou li defann so mama, la li koze. La li koze. Wa yukallimu nas fil mahdi, li koz avek bann dimoun dan ber, wa kahla. Ki vedir kahl? Ser frer, ser, kahl, nou servi li lor enn nivo daz, lor enn sertenn laz ki nou servi sa mo la. Kan ou'nn dir fil mahdi, dan ber, ou'nn fini konpran lor enn sertenn laz la, wi non? Lor enn sertenn laz. Ou pa dir, be, laz 6 an li dan ber, be, to'nn mal konpran. Parski kan nou koz enn ber, nou fini gagn lide ki laz zanfan ki nou met dan ber, wi non? Donk, mo ki pou swiv li, li bizin enn relasion laba. Wa kahla, vedir lor enn nivo daz. Ki laz sa? Se fodre enn kikenn li sot lao 40 an. Lerla apel li kahl. Fodre li sot lao 40 an. Be la ou dir mwa, be, lao 40 an, normal li pou koze. Non. Non. Fodre ou les li al konpran ki Isa alayhi salam, li finn et anleve kan li ti ena 39 an. La ou pou al konpran kifer Allah inn dir kahla. Parski si li finn anleve a laz de 39 an, pou li koze apre 40 an, li bizin revini. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala servi sa mo la. Parski li finn et anleve, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn ver li lor 39 an, kelke mwa. E kahl, kouma bann savan amenn li, li koumans apartir 40 an apre. Li pa'nn resi tous laz 40 an. Me kouma li pou koze kahla? Eksepte ki sa se enn prev ki Isa alayhi salam pou revini, frer. La, maye bann ki vedir Isa alayhi salam pa pou redesann. Kot ena dan Koran, to pou rod li avek to lizie e to konpreansion, to pa pou trouve zame. Me pourtan Allah subhanahu wa ta'ala fini reponn nou, wi non? Allah subhanahu wa ta'ala inn fini reponn nou. Li trouv dan ayat 46 dan soura 3, soura Al-Imran, e pe fini prepar so mama pou sa vini la. E vedir demin, mem to garson pe ale, kone to garson pou revini, parski kahla, se apre 40 an ki li pou koze, donk fodre li retourn lor later pou li kapav koz avek bann dimoun, parski li dir, wa yukallimun nas, li pou koz avek dimoun, donk apre 40 an la, avek kisannla ki li pou koze? Pa avek bann anz lor lesiel, me li bizin vinn koz avek bann dimoun lor later. Inshallah, lot semenn nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.